ok ragazzi siamo in live comunque scrivete nei commenti mi saluti se volete essere salutati allora prima devo fare una cosa ok allora vabbè questi sono dal vivo devo andare su notifiche no sul mio canale scusate poi su impostazioni ecco qui e devo salutare alcune persone no sbaglio scusate allora iscrizioni tutti me l'aveva chiesto ora vi faccio vedere chi vabbè comunque saluto il mio clone stefimoz poi comunque scrivete nei commenti se ci sono alcuni problemi di connessione allora devo salutare allora se lo trovo perché non ci sta bo ml channel vabbè se non lo saluto così dai vabbè comunque saluto ml channel ml channel mio quando iscrivetevi al canale e attivate la campanella delle notifiche poi vabbè possiamo iniziare con la live quindi andiamo su clash aspettate ok perfetto da quando commentate commentate qui sotto che vedrò i commenti ok raga perfetto iniziamo subito ok siamo in arena 5 il deck di questo non è che c'è vabbè è forte ma non è che mi piace tanto ma poi mi sono fatto tipo un deck a caso comunque cioè ci si può giocare almeno solo spazziamo via vabbè lì ci fanno un botto di danno quello ve lo ripeto se siete appena entrati se ci sono dei problemi di connessione ditemelo nei commenti ok raga siamo in live ora perfetto allora sono tre volte che rifaccio la live perché si blocca allora ok raga inizio andare su crash comunque se volete iscrivetevi iscrivetevi al canale di ml channel e attivate la campanellina delle notifiche ok appena ho fatto una battaglia se volete se vi volete scrivere se vi volete unire al mio clan anzi al canna di mano 06 si chiama youtuber staccato mano 0 6 tutto attaccato siamo attualmente in sei e il baule sono io primo con 111 coppe poi ci sta mano 0 6 che primo di coppe io che sto secondo di coppe poi c'è un altro mio amico un'altra mia amica e fa può e l'ultimo è andrea 0 7 che c'ha 208 coppe vabbè allora speriamo che non laggi comunque se lagga un po è il crash royale e tipo va tutto veloce al crash royale non è la connessione perfetto e barilla ma ci ha bloccato tutto però un brutta storia ok raga ok raga perfetto grandissimi gli scheletrini la contro il principe vai sgherri ok raga ho fatto l'orda di sgherri praticamente ok raga partiamo con l'orda di sgherri no la razzo ho guardato la vita del fumatore no vabbè ok ma la mela ancora l'uno lo tiene la struttura vabbè io la tengo al 2 però specchiato la tengo al 5 allora ah la specchio sta vicino quindi se metto una carta mi esce subito la specchio porca no va no raga ho messo male ho messo male raga l'ho messo male vabbè li li andiamo a prendere la torre lui fa i pollicioni il mio compagno oh però ha tornato vai di nuovo con la tornata vabbè raga qui cioè ci ha preso la torre non potiamo farci niente qui oh che private fermi tutti ok raga eh però girati sul pecca ahia lo stregone chi che te l'ha visto vabbè no raga no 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 sto sbagliando no raga ce l'ho stregone vabbè è morto vabbè raga abbiamo perso basta vediamo capire guardate il pecca c'è tutto la base c'è un bambino un altro cimitero specchiato raga e cimitero tornato scusate questa live è stata un po' duruta è la mia prima live raga cioè stiamo facendo fuori il pecca con le tornado praticamente tu non vado a nessuna parte e non dirai neanche night aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaia Ho usato pure male la tornata Vattene via Vai, vai coprire Porco schifo Ma regà non va bene No, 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 no Piova, piova Vabbè regà Bella però Bella, bella, bella Allora Si poteva comunque fare di meglio Comunque Mi raccomando scrivete nei commenti Se lag No regà, no, no, no Ho fatto una battaglia normale No regà, no, ma che cacchio Non so se è una fortuna o una sfiga Non so se vinco o se perdo Che ho subito da quel pulsante Giallo di cacchio Vabbè Estrattura No per guadagnare elixir Ma per difendere No regà, ho perso Cioè come cazzo faccio A vincere con sto deck No, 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 vai Ok regà, non ho perso la torre Miracolo, miracolo, miracolo Miracolo, miracolo Ok, miracolo, regà Miracolo Ma comunque sto deck Che ne è che male L'ho fatto a caso ma non è Ma cioè per andre L'ho fatto con gli occhi Cioè ditemi voi come faccio a vincere Però comunque non è male Di sicuro la perdo Ma proprio di sicuro Di sicuro Di sicuro la perdo Cioè è sicuro al 100% Perché sto deck non gira molto Cioè c'ha delle carte un po' strane Sto deck Vabbè se riesco a difendermi Come ho fatto prima Mi va bene Però prima l'ho fatto per fortuna Mentre l'estrattore Che mi dà l'elisi Regà cioè Che cacchio di difesa Vabbè ma qui l'ho persa la torre No regà no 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 Se ne parla proprio Ho perso la torre Eh vabbè un cacchio Sto deck Cioè non posso attaccare praticamente Dov'hai strega vai dietro Bravo Eh vabbè regà Se l'ho perso male Cioè come faccio a vincere Chi temi vuole Uh che pre... Nooo gli uni Uniti Eh è buono Regà ma è impossibile Vincere questo deck Vedetemi voi come cacchio si fa Qua il domatore è forte Solo specchiato Perché io ce l'ho solamente A due Tornato Ma regà che è quello dalle martellate Vabbè regà ho perso la stessa Cioè 12 secondi come faccio Vabbè ha perso Peccato Comunque non la potevo vincere questo deck Cioè proprio Vabbè Comunque non so quanti spettatori siamo Perché Non so sinceramente come si fa a vedere Vedete c'è sta cosa live Solo che Come si fa a vedere Quanti ne siamo Vabbè regà Spero che comunque mi state vedendo Ok Ok regà Tutto a posto La live per ora sta andando benissimo Mi raccomando Spalliciate Arrivano tantissimi like No regà Ho attivato la torre centrale Vabbè Cacchio fa Brutta storia Fai non attacca Fai difendi Oh grande Qua sgherri E poi Eh il pecca Il pecca Mo arriva il pecca Metti Metti ste frecce Ma fai schifo Ho detto Metti le frecce No non le metti Va bene Zappiamo No regà Troppo male Troppo male Vabbè il cavaliero Vabbè muore tutto Ok Aspetto Aiaiaiaiai Il cavaliere è morto Regà No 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 Allora Qui Ce l'abbiamo un pochettino Un più che Oh Per la cimitero Beh va bene Lì abbiamo perso la torre Qui l'abbiamo perso Lì ci hanno fatto un battito Di male Ma questa qui è persa Di sicuro Cioè Come facciamo a vincere Non lo so Io parto col domatorino Frecce Lì mi sa che L'abbiamo fatto la tua Per favore Ok regà Quanto cacchio E' forte la zap Cioè ancora Non l'abbiamo fatta Questa è persa Tengo solo la zap Prova con le frecce Bravo 44 Ok quella torre L'abbiamo presa Ora io inizio a mettere Pecca Poi se mi esce Metto Tu difenditi Tu difenditi C'ho le carte per difenditi Ti prego Però fa che ti difendi bene Cioè boh Ma questo qua Non si difende Non si sa difendere Non è che non si difende Io mi sa che L'abbiamo fatto la torre Beh lì per forza Lì pure Regà Comunque questa combo Cioè ditemi voi Ma è una bestia Cioè guardate Quanto cacchio E' forte Ma che il pecca Tira la hit Grande pecca Tira la No regà Di pochissimo Brutto serio Brutto serio Brutto storia Guardate Quella streghetta Stati fermo tu Non tirare neanche una hit Alla torre Mai nella vita Ti prego Oddio regà Che vittoria Che vittoria La torre centrale La torre Nella torre Della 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 arciere Tutte due a settecento Epico regà Epico Comunque ci apriremo anche Il ballo della corona Speriamo che non laghi Comunque regà Scrivete nei commenti Così casomai vi saluto Faccio altre cose Palamella Abbiamo perso Ciao La torre Ce la toccano Per forza Boh Non so se abbiamo perso Abbiamo vinto Qui ci serviva L'orda di sgher Fermo Zappiamo La scintilla No regà No vabbè Vabbè Mo ha lagato Ha lagato un po' Ma è Clash Royale La finizione Con i giocatori di Clash Royale No vabbè regà Abbiamo perso Cioè Era rimasto a 36 Ma è impossibile Che vincevamo qua Regà Appena La batteria Del telefono Arriva a 30 Finiamo la live Ma quando Spalliciate Perfetto C'è il domatorino Regà Regà Io parto Non me ne frega niente Perché Ma perché L'ha messo Ti ho messo Zappi Perfetto Che zappi Regà Che zappi Che zappi Oh però Tu difenditi là Ci sta una asfalta La torre Oh Abboniamo Ma come si fa Ma sei scemo Sì o no Sì Sì per forza Mo se mi fai Quando ci hanno fatto la torre Abbonio Allora Non ci pensiamo C'è il cavaliere Che cacchio Però Bombarolo Più strega Così il bombarolo Colpisce davanti Allo stregone E muore Lo stregone Vai spiritelli Uscita Che cacchio Però Va bene Ma il bombarolo Ci tirano Ok Guardate quanti cacchio Di sgherri Troppo Troppo No Sbagliato Ho spiegato la zapp Oddio Guardate gli scherri Cacchio di danno Però non ci hanno fatto Tutto Basta con sti barri L'hanno rotto Ecco il domatorino Intendenziale Andiamo a fargli la torre Andiamo a fargli la torre Tutti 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 Terre fatte Regà Domatore picchia Regà no Se ci riesco Avete capito Se ci riesco Goto troppo No Mori scheletro Cazzo Oddio regà Oh tu difendi Tu difendi Tu difendi Tu difendi Porca miseria Che cacchio abbiamo fatto Non lo so No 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 Brutto sei Ma che c'è la bamba Che lo fa Ancora quel peccone Lì No regà Abbiamo perso la torre Però l'abbiamo presa No No L'abbiamo perso Ok Difendiamoci Ok Ok regà Difendiamoci male Qui Scherri pure Ci dobbiamo solo Difendere In questo istante Metto pure Un'altra di scheletri Per far perdere Tempo No Regà L'ultimo secondo Oddio L'assurdo Grande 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 Regà Abbiamo vinto Wow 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 No 46 Ok Mamma Mamma Mi è venuto Un colpo Di cane Comunque però La live Sta andando Benissimo Siamo in arena 10 Oh lui C'è la specchio Puzzetta No Non metterla in difesa Ti prego Mettila in attacco Dai Ok No Oh Ma Ma Però sei scemo C'è poi No Regà C'è la bomba di cacca Zappiamo Boom Ok Che difesa Che difesa Regà Eh Lord Alice Gary Che cacchio Difendi Ah non Tiene Alice Ah ok C'è la coach Ok regà E vai però Draghetto Girati sull'orda Di scheletri Perché non hai cambiato Target Vabbè Fermo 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 Non dirò mai Ricca Perfetto Abbiamo perso la torre Metti l'orda Metti l'orda Metti l'orda Subito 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 Questo lo sappiamo Male Vai Ok raga Che difesa Che difesa Lì li abbiamo preso Lì li abbiamo preso la torre Vai Vai Troppo forti Aia No perché ho messo la strega Pure dall'altra parte Fra un po' Gliela prendiamo Perché io avrei il domatore Il domaturno Da con il domaturno E andiamo a comandare Metti l'arcox in attacco C'è un mito C'è un mito C'è un mito No qua Ci abbiamo difendito Per forza Ok Ma perché A tuo cacchio Sta l'arcox Forse non è in attacco Boh non lo so Gli ho sprecato Il principe Zappiamo Ok Ho sprecato la zappa Lo so ma che se ne frega Abbiamo vinto qua Tristellato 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 Andiamo Siamo a 19 minuti Raga 40 chiudo Più o meno Raga è arrivato il momento Vai Brollo della corona per noi Andiamo Tantissimo oro Già sto oro Mi piace un botto Due gem Eh non ci può essere La leggendaria Vabbè Oh la piccola Da dove Da dove Da dove Da dove Da dove Allora Oh La rete Oh dio La rete al 3 La tesla al 6 Ma chi se ne frega Della tesla Ok Però qualcosa Del deck No No Mai nella vita Comunque se registra Col telefono Mi sono scaricato Live Live stream Mobizen Io veramente Per fare I video Utilizziamo Mobizen Cacchio Cacchio ti ride Vabbè Oh però Il danno Gliel'abbiamo procurato C'ho il bombarolo Che metti L'orto Vabbè Pego il domatore Cacchio ti ride Pure tu Zappiamo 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 Aia Aia No regà No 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 Oddio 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 Ha messo male La verena Sto tizio Il mio compagno Mi sa Perciò Ha fatto la faccia Un altro no Mamma mia Sti barili Però Eh Stregor Grandissimo È troppo forte Stregor Mamma mia Che comore Che cacchio Ti servono Le frecce Um E la torre Se ne va No Zapp Ferma No Ci ha dato La congelamento Di cazzo Vabbè Che c'era pure La torre del re Però Boh No la razza Sto punto La faccio pure La faccio arrabbiare No Alice per due Grandissimo Lui con la strega Boom Pecca Wow Regà No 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 Ma che cacchio È Ma è illegale Sta cosa Che cacchio Fate con la vera Ma sta cosa È illegale Ma la devono toglie Dal gioco Sta cosa Cioè il poca deve costa Mille A questo punto Che cacchio Congelare Sta cosa Regà È illegale È illegale Cioè guardate Che cacchio Di attacco Ma la devono congelare La clash Sta cosa Cioè è veramente Illegale Vabbè Proprio illegale Vabbè Casomai Ci facciamo l'ultima Dai Che battericcio Guardate Vabbè Ragazzi Facciamo L'ultima Te chiudo la live Se qui è la mia Prima live Fuuu Golem Facciamo Con Patrick 7 Perché Vabbè Gigante Ok Golem Non andare avanti Domato Vabbè Vabbè Qui Qui niente Allora Qui ce l'abbiamo Difendere Perché Mo Arriva Ira di Dio Sotto Torre Ok Non ci possiamo Difendere Perfetto Abbiamo perso La torre Mi sa Che metti Il domato Ci sta l'ord Le orde Anzi Eh Cacchino Strico Che c'ha lui Metti Il draghetto Subito Buonanotte Oh ma Dove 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 Ma sto Scemo Si Deve La Famiglia Va Tene Bravo Va Mori Va Sto Scemo Scemo Qua Tu cacchio Va Ma almeno Una hit Porca miseria E sta live Si sclera Un botto Attacca Gli scherri Che impacca Il gigante Clash Royale Ci piglia Perfessi No Tipo Non morivano Gli scheletri Che cacchio Metti La fulmina Oddio Oh Questo C'ha la ride Va Dove Ne Va Stratutto Boom Ma Tu Lo Metti Tu Difendi Di Patrick Settle Patrick Dempsey E Morto Il Pecca Oh Ma Tutto Difendi Di Quella Metti Ciao Ai Guardate Che cacchio Di Ah Buoni Ah Daga Ancora Siamo A giocare Questo Che cacchio Lascia Della Partic Riunisci Ti Ti Prego Yam Ma come Faccio All'inizio E Mo Palamella Sì Vabbè Sì Vabbè Sì Vabbè Ehi E anche il tempo di finire la partita Vabbè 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 raga Io Lo stacco E Spero Spero Che Questa Live Vi sia Piaciuta Amina Quando Spolliciate Per Questa Live E Noi Ci Becchiamo In Una Prossima Live Bella Vabbè Vabbè